Mira, ten 18 anos, eh? Que tal está? Dale paso para atrás, José. Non quero, Diego, non quero que pase. Ali está todo preparado, non fai falta ninguén ali. Ali está todo. Está a noite, me dá Juan Antonio, José Antonio, non pode todo aquí. Non hai que mirar a noite, se acaba. Claro, xa empezou. Non sei, non. Mira aquí. Méteme no medio do cavalo. Cuidado, camiñón. Ai, fillo do teu fillo. Señor José dos Ramallosos, está? Nunca porás máis, eh? Nunca porás máis. Non saques demasiados, eh? Que se volven ao diario. Saca uns poucos. Este. Ándale, licenciado! Toca los huevos, toca los huevos, máquina no, no, no. De que é? Ribeiro adulterado. Non hai, non hai outro, foi pa lá. Fácil, non? Sí, eu tamén. O noso carnaval en xuño queremos disfrutar, a pena é que axiña vai pasar, non nos podemos parar. Pena é que axiña vai pasar, non nos podemos parar. O parviño de Farruco escapou da súa casa, ten que dormir na xiada por culpa dun rapaz. Deixou. Que se meu? A media dereita. Oye, como se chama? Pero vamos a... Como vai? Toma, Morena. Ai, que pena, eu home, que teño que buscar ao meu. Ai, mi madre. É unha desgracia. Vaiches tú! Manolo! Onde estará Michael? Está no coche fantasma. No coche fantasma. Michael no coche fantasma. Sí, no. Eu non caixei non podo estar parado. Aquí terán aí, aquí terán aí os coxas. No, a ver. Venga, aí, logo. Eu estou aquí. A segunda. O pardiño. Isto non pode pinchar. E xunto nel queremos disfrutar. A pena é que axiña vai pasar, non o podemos parar. A pena é que axiña vai pasar, non o podemos parar. O parviño de Farruco escapou da súa casa, ten que dormir na xiada por culpa. Hortaleza! Toque los huevos, Fraquiña, no, no los toques. Toque los huevos, Fraquiña, toque los huevos, toque los huevos, Fraquiña, no, no los toques. Dale a bola. Sale, sale andando. Tira. A ver se está ali o submarino pa cá. Abaixo, eh? Ten miedo que tienen que dar a vuelta los. No, non sei. Non está freno, ben. Está, perdemos retrovisores todavía. Cuidado. No, Preparado mellor. Ali, Natalia. Oye, este año. Sempre foi mala, non vai mellorar agora. Claro. Eu solo cortar. Ás 4, chegaremos alá ás 4:30. Un poquiño máis a cara que xa me despintei de carallo. Te voy a pintar o bigote. Ai! Aí usted, eso é por eso é pa posteridade, eso é. Que levará no bolso? Que levará no bolso? Sí, pero non sabe lo que pasou. Que che contaron? é este piño que va aquí arriba? Quen é? Quen é? Moito patán. Moi ben. Sei que Moi bien, vamos. Pero ahora ven a caixa. Ya me cago en Dios, saca esto por ahí, me cago en... Ai. Do señor Carlos Cortizo, compañía, su señor y toda su familia, como natural y vecino San Simeón de Cacheira. ¡Viva! ¡Viva la gente de su mayor aprecio! ¡Viva! Santiago Domínguez de Cacheira. Ahora que vai. Santiago Domínguez de Cacheira. Santiago Domínguez. Cacheira capital. Santiago Domínguez. Atención, señor, digan todos conmigo de unha voz. Viva el señor Santiago Domínguez en compañía de su señora y toda su familia, como natural y vecino San Simeón de Cacheira. ¡Viva! ¡Viva la gente de su mayor aprecio! ¡Viva! Oíches? Atención, señores, digan todos comigo unha voz. Eso, bombones, e bombones tamén. Outro lado. Sí, así que é. A ver, oh. Ya temos que arreglar. Aí vasos, Coca-Colas. Podías que ir así, oiches. Mira por un lado abaixo. Sí. Que están disfrazados. Débeche dar bo traballo. Eu casi non te coñezco. Estás guapo de carallo. Eu guapo sempre che fun. Non fai falta que mo diga. Ve que rapaces do pobo fago moi boas migas. Que migas vas facer ti? Con esa pinta de peirao. Se as únicas migas que sabes facer son as das sopas do Colacao. Xa sei que che doi o dente, porque tenche fan caso. Pero eu por si non o sabías, con esto do corpo arraso. Non me fagas reír, que o teu corpo non me mola. Non presumas de cartuchos, porque che falta a pistola. Pistola vouche dar eu, se me tocas a puñeta. Eu teño un par de cartuchos e tamén un po escopeta. A escopeta non che a vi e non vou meter a pata. Pero coida que non che salga o tiro pola culata. Que a culata vas levar? Se me sigues ofendendo, vas levar un tiro e quédache co ardendo. Se me falas desa maneira, eu voume sentar á horta. Ti goberna a túa vida, que a miña nada che importa. Eso xa me gustou máis. Que de sempre berrar. Que veñan os xenerais, que de algo queren falar. Vamos, escuta. Alla.